Madaydayaw ti Apo, gyaman tayo ti inaldaw nga baro nga banag nga aramido na iti bibiyag tayo. Sino ditoy kakabsat iti mangibaga nga everyday is a new day for him, for her. Amen. This day is a new day. Barong aldaw, barong anamnama. Agyaman tayo ti Apo ta isuna de Dios nga pagserserbian tayo nga haan tayo nga maboring. Amen. Manuti maborboring iti Christian life na. Sapay taragragsakan tayo amin, uray no adarigat iti biyag. But still, we rejoice gaputa ada iti Apo kada tayo. Madaydayaw ti Dios. Iti dito nga, kanito kayat mga luktanyo da di Bibliayo, intentionally hang kumanan nga in PowerPoint, kahit kung nga sublyanon nga agsurat iti notebook tapno mai-save tani. Nung nakurap ti laptop, awanon. Okay, so let us open our Bible in Colossians chapter 3, verse 1 in Gana iti 7. Agbasa tayo ti Ilocano version. Okay, Ilocano version nyo. Dagiti nga makaawat ti Ilocano, you can open it sa version na maintindihan mo. Colossians chapter 3. Dahito kat insurat ni Apostle Paul, kadagiti taga Colosas. Kahit kung basaan iti good news, ijay Ilocano, kasto iti kunana, idi napagungar ni Kristo, napagungar kayumet. Ngarod, birokon nyo, dagiti adda iji langit, ayan ni Kristo as itutugaw, iti trono, iti makanawan ti Dios. Verse 2, panunuton nyo, dagiti adda sa jay, saan adagiti adda ditoy daga. Tanatay kayon, na idulinon ti biyagyo iti Dios, iti panakikaykay sayo kani Kristo. Ni Kristo ti puddo biyagyo, inton agparang adda kay tumot akadwana, ket mayranod kay to iti gloryana. Madaydayaw ti Apo. Agpatingga tayo dyan, ituloy tayo into no madamdama. Ni Apo iti mang bendisyon, dito'y naibasa nga sa una. Kahit ko nga, pauloan dito'y iti ko na building a heavenly life while on earth. Panang build mo is na inlangitan a panagbiag, kabayatan ti kaadam, dito'y rabaw ti daga. Pwede ba yun? Pwedeng mangyari? Amen. Mabalin nga mangyari dadzay. Nga, i-build mo, itibiyag mo, itinainlangitan, kabayatan, nga agbibiyag ka, dito'y rabaw ti daga, while you are on earth. Okay? So, iti kasarsarita ni Apostle Paul dito'y dagiti na mati. Kayat ni Apostle Paul, nga palagipan dagiti believers, noan niya, dagiti dapat nga aramidon da, tapno iti kastakot handa kuman nga isardong, iti sumurot iti Apo. No di kat enjoyan da kuma. Yan. So di jay, he reminded the people, maipanggap iti panagungar ni Kristo. Ya? Ni Apostle Paul, ibagbagana da jay, kinapudno. Maipapan iti panagungar ni Kristo. So ni Apo Jesus kas amu tayo, nga natay isuna, ngam nagungar. Kat those who believe in Him, lahat ng nananampalataya sa Panginoon, amin dagiti namati kini Apo, who welcome Him in their lives. Idinagungar ni Kristo, kunana ditoy niya, di binasak tatay, verse 1. Ulitok, idi napagungar ni Kristo, dagijay da nga namati. Amen, madaydayaw ti Apo. Dagijay da nga namati, those who believe in Him, napagungar damat, madaydayaw ti Apo. Kunak din na minsan, natay tayo idi. Ya? Natay tayo iti, damagam takabay mo, ano impatay mo? Ano iti impatay mo?
Di ba? Usually, no, ada ti mangag tayo nga matay, anyatin, katay na. Natay ti sakit. Kunada, natay ti aksidente. Anya pa dita, natay gaputa. Natay ti kinabakat. Natay ti kinalakay. Ngam, dagiti adda ka ni Kristo. Kakabsat, natay tayo iti basol. Amen. Natay tayo iti basol. Natay tayo iti basol. Day basol nga nakailumluman ti sangalubungan, idinagungan ni Kristo lahat ng mananampalataya kay Kristo na pagungar damat madaydayaw ti Apo, iso nga ibagam ta kaabay mo, nagungar ka. Yan. Nagungar tayo. Han kayo lang nga naikabaong. Han tayo lang nga naikabil izay pansyon. Ngam na irarod tayo izay danom. Mano tinabaw ti saran dito iti danom. Katno dagiti adapay ti han nga nabaw ti saran iti danom. Adati schedule tayo for this coming month nga ada iti water baptism tayo. So the JT act of faith, nya, the water baptism. So kunanakat idinagungar ni Kristo, manipod iti tanam, na pagungar kayo met. Maraydayaw ti Apo ni Kristo, Jesus Christ is the head of the church. Amen. Ni Apo Jesus, isu iti ulo, iti iglesia na. Kat datayo ti bagi, maraydayaw ti Apo. No nagungar ti ulo, agungar ti bagi. Apa kasalahan kayo nga mamati? Nung nagungar ti ulo, agungar ti bagi. Kahit nangasawan, nung nagungar ni Kristo as the head of the church, the body of Christ will be raised. Madaydayaw ni Apo. Kat napagungar tayo. Madaydayaw ti Diyos. So, those who raised with Christ, kahit nangasawan, dead to sin, datayo nga napagungar ka ni Kristo, natay tayon iti basol. You are no longer sinners, but we are the saints, and we are the friend of God, madaydayaw ti Apo. Datayo, tigayam iti Diyos. Yeah. So, kunakta tayo, dahilan kung bakit tayo namatay tayo dahil sa kasalanan. So, amo tayo dajiin patay tayo. Amen? Amo tayo diin patay tayo, natay tayo ti basol. Amo tayo mo't jay rason nga nagungaran tayo. Nagungar tayo gapo ko ni Kristo. So nga si bibiyag ka, tata, si bibiyagak tata, madaydayaw ti Apo. So, anya pa itiket na nga sawan jay raised with Christ. Suretoy, the believers died to self. Datayo nga namati, aside from the natay tayo iti basol, natay tayo mo't ijay bagi tayo. Matay tayo iti inaldaw. Every day nga ikat matay da jay na inlasagan nga tarigagay. Nga da ito'y na inlasagan nga tarigagay, most of the time, isuti mang dagdadaal jay image tayo as believers in the Lord. But if we continue to live in Christ, dito'y, the old self tayo, the believers died to self. Natay tayon ije kinatao tayo. Kat saanan nga da tayo, timangiman manihar dito'y biyag tayo, ngam ni Kristo Jesus, madaydayaw ti Apo. Ni Apo Jesusan timangiman manage dito'y biyag tayo. Nya? Christ is in us. Nya pa'y, we are dead to worldly pleasures. Natay tayo itinainlubungan nga banag. Isuga po na nga haan tayo nga mas daaw, no kuna tinasantuan nga surat, nga huwag kayong mamuhay, DJ pattern na daytoy nga lubong. Bakit? Tagalangit tayo kasi. Amen. Tagalangit tayo. So kuna na, those who raised with Christ, dagiti na pagungar ko ni Kristo, kat natayda iti na inlubungan nga tartarigagay, worldly pleasures. Kahit kuman nga basahan tayo di Ephesians chapter 2, verse 1 to 10. Kahit kung paki-flash yung man dita tani, malabo ang ating 2 verse 1. Okay? As for you, you were dead in your transgressions and sins. Natay tayon. Verse 2,
in which you used to live when you followed the way of this world and of the ruler of the kingdom of the air, the spirit who is now at work in those who are disobedient. So the espiritu ti lubong na inlubungan nga banag isu ti agman manifest love for us, God who is rich in mercy. Gapo iti kaasi iti Dios. Gapo iti naindaklan nga ayat iti Dios. Made us alive with Christ. Even when we were dead in transgressions, it is by grace you have been saved. Gapo iti parabor iti Dios na isalakan tayo. Isu nga dayjay lubong, daytoy lubong nga pagbibiyagan tayo, numan pay adda tayo ditoy rabaw ti daga. But agyaman tayo gapo ko ni Kristo Jesus nga mangisalakan kan manubot tayo gapo ti parabor na maramramanan tayo iti biyag anain langitan madaydayaw ti Dios. So dijay ket no na Diyosan dayjay lubong nga ayan tayo. We are the kingdom of God, da tayo day sakop iti Dios. Da tayo jay sakop ni Kristo, kaya't nangarod nga sawan, nga under tayo, ijay na inlangitan aklas iti panagbiag, kat kuna iti Apo, agtalinaed ka ijay. Agtalinaed tayo ijay, madaydayaw ti Apo. So building a heavenly life, apay nga i-build tayo jay na inlangitan nga panagbiag, kabayatan nga adad tayo dito'y rabaw ti daga, gapu ta isuti nature tayo, gapu ta isuti kultura iti Dios. Ijay langit na idumduma day tanga kultura. Katagyaman tayo, we are blessed nga nakipasat iti dayta madaydayaw ti Apo. So number 1, anya ti aramidon tayo, in building a heavenly life while on earth. Number 1, keep seeking the things above. I-flash mo man dadzay. Pwede ito yung kung in surat. Verse 1. Ito gayam. Verse 1 Basta yung verse 1. Idi napagungar ni Kristo, napagungar kayo mat. Ngarod, kaya dito ngarod, biro kanyo, dagiti adda, ijay langit, nga ayan ni Kristo, asi tutugaw, ijay trono na, iti makanawan ti Dios. Anya ti sapulen tayo. Na? Ano yung hahanapin natin? Keep seeking the things above, kunana. Ituloy tayo, no keep kunana, itultuloy nga sapulen. Amen? Itultuloy mo nga pagnaan. Keep seeking. Ituloy mo nga birukan. Gaputa ada iti na isang sangayan ijay nga banag. Kasano tayo nga birukon? Kasano ti aramidon tayo? Iji Colossians chapter 2 verse 6 niya. Adadagiti daduma dito nga kahit ko nga ibasa, haan ko mabasa am amin. Colossians chapter 2 verse 6 kunana, therefore as you have received Christ Jesus the Lord, so walk in Him. How to seek the things above. Kasano tayo nga i-build up, itibiyag tayo, anain langitan. So, makipagna tayo kani Kristo asi aanad. Let us walk in Him carefully. Naanad nga panakipagna kani Kristo. Kumusta iti journey iti Apo? Kumusta ang pananampalataya mo kay Kristo? Kumusta ang pakikipaglakad mo kay Kristo? Bilang isang tagapagsunod ni Kristo, kumusta ka everyday sa buhay mo? How you walk as a follower of the Lord? Kasano ka nga sumusurot ka ni Kristo? So kunana, therefore as you have received Christ, Jesus the Lord, so walk in Him. Hanga sa balit ti pagpagnaan tayo. Walk in Him. Makipagnaka iti Dios. Surutom da wagas nga kayat iti Dios nga aramiden tayo no pagnaan tayo. Walk in Him. Hanga sa balit ti pakipagnaam. Hangka nga makipagna iti lubong. Gaputa ulitok manen tagalangit tayo. Madaydayaw ni Apo. So nga iti ipagpagna tayo, klase iti panagbiag anain langitan. Ituloy ko nga basaan. Having been firmly rooted
and now being built up in Him and established in your faith. Kailangan nga ma-establish the faith natin sa Panginoon. We need to be rooted and built up in Him. Kailangan nga mairamot the foundation iti faith tayo iti Apo. Nuhan nga rooted the faith tayo kini Apo, basit lang nga banag, nalaka tayo nga sumadot. Basit lang nga banag, nalaka tayo nga kunan nga, hanak nga pa lang nga mapan iti church, maawatan ni Apo Diyos. If you are not rooted in the Word of God, aduti umay nga saludsod. One of the student ni ading ko kunana, abay, deta nga Diyos, niya kunana kano, kasi nga maditi image ti Apo, di pa nang ibagana. Awan gayem deta, dinakot patayon am amin, apay nga paggugubatan na tita tao. Kasyay, gapo nga rutahan nga rooted iti word iti Apo. Kat there are people, uray pa dagiti nabaybayag nga Kristyano, haan tayo nga i-base jay kabayag nga tawan iti Christian life tayo, ijay kinatibker iti pamati tayo. Han nga ijay ti pang i-base uy matagal naman ako dyan. Idiak pa ang pioneering ni Pastor Jose, adak pa lang dito ang gana tata, haan tayo nga i-base jay kaatidog ti tawan, jay kinatibker ti pamatim. Ma-i-base na jay faith mo, kas ano, na iramot nga talaga jay pamatim, makita iti foundation iti faith mo, into no umay, ti bagyo iti biyagkin ka. So, wag tayong, hantayo nga kunan ngayon, matagal na akong Kristyano, alam ko na yan. Han nga da jay iti basis tayo, taadadag iti kaisalsalakan nga napapati, inabaabak na pa iti, inmununa. Iso nga, kunan ni Apo Jesus, dumtong to ti tiyempo, nga dagiti maud-udi, iso dan to ti umun-una. Iso nga inbagan ni Apo Jesus da jet, tapno da tayo nga inmun-una, uustun tayo. Tarimaanan tayo nga us-usto. Tapnuhan adi nga mabaliktad, ta ibagaman ta kaabay mo, sayang tinapalabas. Sayang adi. Yeah? I wasted years gayam da jay. Faithful ka idi, katata, apay ngay. So nga jay kunan ni Pastor Jan idi, no mga kasaba. Titestimonyo tayo kuma, han nga puros idi. Hello? Titestimony tayo, tatamat kuma. Han nga day, in your faith, just as you were instructed in overflowing with gratitude, with thankfulness. So, desire to please the Father. Daytoy iti tartarigagay tayo kuma iti inaldaw-aldaw. Lord, tata ko mga agsapa, bumangunak. Nga daytoy iti tarigagay ko to please you. Maayayo ka kuma iti panagnak. Maayayo ka kuma iti panagsasaok. Maki-intervene ka man. Tapnuhaan ko mga day lubong iti manipulate kanyak. Kasi kumati prayer tayo. So, desire to please the Father. Colossians chapter 3 verse 5 and 7, makita tayo di dyan. Yeah? So, keep seeking the things above. Babaan daytoy iti panagbiag tayo iti live in the standard of holiness. Yeah? The holy standard for our lives is to i-avoid tayo. The standard iti apo nga klase iti panagbiag tayo nga namati, gaputa tagalangit tayo. We are building a life, we are building a heavenly life here on earth. Isu nga anyat ti aramidon tayo, kasano tayo nga i-build daytoy. Isu day ko na ditoy verse 5 and 7. Nga saritaan na ditoy di jay, anyat ti liklikan tayo, the standard of this world nya. Ditoy avoid immorality, impurity, evil desires, greed, lustful passion. So kas namati kini Apo Dios, dagitoy dagiti banbanag nga aramidon tayo as we seek the things on above. Tadagitoy da nga i-avoid tayo, itibiyag tayo habang adda tayo ditoy rabaw ti daga. Dagitoy dagiti obstacles, dagitoy dagiti hindrances nga you as a believer in the Lord, you will never enjoy your Christian life no makiayayam tayo pailaang dito'y lubong.
lustful passion, avoid immorality, impurity, evil desires, greed. Dagitoy dagiti banbanag nga obstacles. Iji panangsik tayo, iji na inlangitan nga banag. Dagitoy dagiti ibagbaga ni Apostle Paul kadagiti believers nga liklikan yu daytoy tahan nga biag ti na inlangitan daytoy kunana. This is not the lifestyle of believers in the Lord. Kat daytoy lifestyle ti lubong daytoy. Ngam kayat iti Apo, kayat ni Apostle Paul to encourage the believers to live in the standard of God, to live a holy and pleasing to God. Maraydayaw ti Apo. Well, we cannot change our own. Hantay nga makapagbiag ije wagas nga kayat iti Apo, iti bukod tayo laeng nga panagbiag. We need the Lord. Amen? Kasapulan tayo iti tulong na kada tayo. So, daytoy, kahit kung ikot daytoy, haan tayo nga i-measure man ulitok, haan tayo nga i-measure manan, the standard iti holiness iti biag tayo, base laang kadagiti dos in don'ts tayo. Hanakmet nga agsigsigarilyo, hanakmet nga agininom ti arak, hanakmet nga kastoy. Haan tayo nga agbase laang idzay. Amen? Instead, dajay pa naka-measure iti panagbiag tayo, kat iso dajay tarigagay tayo nga dumakdakat kini Apo. Ti pangkitaam, denggan yu daytoy kakabsat. Ti pang-obserbaram iti biag mo that you want to seek the things which is above. Iti na inlangitan nga banag. I-base mo dayta how is your desire for God every day. Jay tarigagay mo kini Apo Dios ti innal daw. Haan ka nga agbase, agbibiyagak mo tinasantuan nga panagbiag. Hanak mo't nga agbababai. Hanak mo't nga kastoy. Ngam, maibisar da jay panagbiag mo itinasantuan na panagbiag. Ijay desire mo nga maadan ka itinaindaklan. Jay intimate nga relationship mo kini Apo. Jay nadeket at tarigagay mo kini Apo. Jay hungerness mo, ijay na espirituan nga banag. How is your hungerness before the Lord? How is your prayer life before the Lord? How is your fellowship with God into agmay saka? How true you are? Kasano ka napudno nga agserserbi kini Apo no awan mangkitkitakin ka? Ay amin kakabsat? Do not measure the standard of holiness by the things only we avoid. Instead, measure our lives by what we desire to do for God. Colossians chapter 3, verse 10. Paki-flash tayo man dyan, Colossians chapter 3, verse 10. And have put on the new self, which is being renewed. That the word, being renewed in the knowledge, in the image of its Creator. Di mapanaka-renew iti panpanunot tayo. Di panakapabaro iti panpanunot tayo. How to live for God. Di desire tayo to have a new minds. To have a good naadaan tayo itinasaya at nga tarigagay. Maraydayaw ti Apo. So, building a heavenly life while on earth, number 1, amen. Number 2, setting our minds on things above. Okay? Setting our minds on things above. Verse 2, panunutan niyo, dagiti adda sadyay. Saan? Ayan na ijet, ibagbaga na dito eh. Panunutan niyo, dagiti adda sadyay. Saan adagiti adda, dito'y daga. So kunak tatay nga, we are spiritual people. Kunak, we are spiritual people because God transformed our lives. He changed us. Binalbaliwan na tibiyag tayo, idiinawat tayo ni Kristo na pagungar tayo. Baro tayo nga parswa. Madaydayaw ti Apo. We are a new creation in Christ Jesus, our Lord.
So, setting our minds on things above, daytoy iti maysa nga banag that will help us to build a heavenly life while on earth. Iso nga, uraji pa nag-worship tayo, kung nadagi worship leader idi. Ag-practice tayo ngag-worship, dito'y lubong. Tain tuntun o adatoy di langit. Perfecto ti pa nag-worship tayo, kung nadagi ti worship leader idi. Nya. Madaydayaw ni Apo ay sanay kayo ngag-worship kini Lord? Sanay na sanay? No umay tayo dito yung church, naragsak tayo ngagdaydayaw kini Apo, no adagdadari kup-kup. Ya, adati handa nga makalagto, pay nga tanga nga makalagto, dakil gamin di tiyan na. Ya. Abay nga tanga hanga makatipat, nadagsun di ima na, nabanog nga nagbagbagkat, nagtatrabaho. So worship, ya. Kana ni Manong Manuel tatay, awan itinunog nga worship, that is very true. Ito yung every malagip ko nga kanayon dito yung ikurkuriktar ni Pastor Jan idi. Tano dati ag-imis, na mapantay ti sumarunong nga naununag nga panagdaydayaw. Every time tumakdar ni Pastor Jan, adi pa'y, han nga naunag da jay, inmuna. Amin nga pasat iti panagdaydayaw tayo kini Apo, manipod iti rugi na banur da amin. Amen. Di panagtugaw yu, worship dayta kakabsat. So I treasure the moment nga agtugtugaw kayo kot agsasauwak ditoy because that is your worship. Tano awan agdungog, adi pay. Nya. So hamo akong kunan dita pa nagtugtugaw magtugtugawak laeng. You know, no adadta ka nga agtugtugaw, listening the word of God, it is a worship. Ngam agtugtugaw ka nga sa balit ti araramidem, hanga worship di jay. So kitam na takaabay mo, baka agay ay ayam ti cellphone. Agkikindul-dit kayo, adda tayo dito yung church. This is a day to worship God. It's not a day to play cellphones or games. It's not a day nga, nyaritan, agtutal ka naman o tinang ilakwam. Bilbilangan mo, uy, ano nga nagbayad ni rito ya? Kung kunana. Awanan, number 2 nga points ni Pastor Jose, hanan nga naisurat taday, nag-utangon ti mailis lista. Ngum awan dito'y diyay. Padaydayaw ni Apo. Nya. So worship. Nya, did pa nag-worship tayo. Kitaan tayo. So, setting our minds on things above. Agtugaw kadta, nga pampanunutom, tagalangitak nga agpayso. Praise the Lord. Tagalangitak, kat masapol nga, agabsorbak. Kadagiti na inlangitan nga banbanag because this will help me to build my life. This will help me to build up myself in God. So, di jay. So, kunana, panunuton nyo, dagiti adda sa jay. Saan dagiti adda? Dito'y daga. Numanpay, ti kaadda tayo dito'y rabaw ti daga. Hangkumat nga kunaan nga hanyo pang panunuton, dagita businesses yo. Ti aldaw ti Sunday, daydayaw tayo kini Apo ada amin lugar na ti amin. Amen? Yeah. So nga, dito dagiti banbanag nga ada dito'y rabaw ti daga, haan nga isuti priority tayo. But dagiti banbanag nga nainlangitan, isuti priority, dagiti nagungar ka ni Kristo. Madaydayaw ti Apo. Yan. So, kasano nga maadan tayo, setting our minds on things above, kasano makapanunot, iti maysa nga tao, no naguguluan iti panpanunot na. I-check mo man data kababay mo. Are you okay? Yeah. Damagang man data kababay mo no okay iso na. Yeah. We need for us ngay nga i-build up tayo da jibiyag tayo. Jinainlangitan aklasi iti panagbiag kabayatan ti kaadda tayo diti rabaw ti daga. We need to have a healthy mind. Healthy mind. Nasalon at apanagpanpanunot. Yan. So kasano? Nasalon at apanagpanpanunot. Masapul nga na renew ti panpanunot tayo. Maridayaw ti Apo. Di panunot tayo idirabiing. Ako na, ay nabannog ka na makapan di church yan. Ngumindi agsapa, binmahong ka, nagsukat ka, nangan ka in my ka di church. Wow, grabe. Na-renew, da panunot tayo nga nabannog idirabii.
Nabannog nga, nagtrabaho, o anyaman dita nga pinanpanunot yun. Romans chapter 12, verse 2, kunana, do not be conformed to the pattern of this world. Deto'y second sentence. But be transformed by the renewal of your mind. Kunana, by the renewal of your mind. Di panpanunot tayo, yung isip natin, kailangang magiging healthy yan. Tapno makapanunot mo't, iti mayat apa nagpanpanunot. Amen. Tanoan mo yun, maguguluhan iti pampanunot tayo, hantay nga makapanunot ti mayat. Iso nga magulo ti panunot ti kabsat mo. Kat kunam nga untaji church, adati prayer, masadot ata naguguluhan ti panpanunot na. So we need to have a healthy mind. Kunana, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. May kadwa. So masapol nga ma-renew ti panpanunot tayo. Kasano nga ma-renew ti panpanunot tayo? Adu dagiti banbanag nga masapol nga panunuton tayo. Think about the goodness of God. No nalugi ka iji negosyom. Hano nga paano panunuton jay kinalugim. Bagam ko di agyaman na kapo, tada pa tigundaway ko, hanak ton malugi. You have the power to create a healthy mind. Hello kakabsat. Laglagi pon tayo, anak na tayo, ti Diyos, sana tayo nga anak ni demonyo. No anak iti Diyos. No anak ti Diyos, amuna ti agpanunot, madaydayaw ti Apo. Because the God whom we are serving is our Father, full of wisdom. Kuna natin James, if any of you lacks wisdom, no nakurang ka, itikinpan na ka amo, haan mo nga amo ti aramidom, nga mangipataray data nalugi nga business mo, come to the Lord, ask wisdom, madaydayaw ti Apo, and He will give you. Itod nakin ka, babaen iti faith mo. Manuti na luglug, ang kayagat nga tut ima yun. Ta sigurado din. Hamot kat di siguro. But then, I would like to assure you from the Word of God, there is a season ngag-harvest ka. Numaluglugi katata, panunutam, hangaday tatimang dadaal jay future mo. Panunutam, the Lord will give me another opportunity. The Lord will open the door for me. Sikabil mo di panunot mo, tapnuhan nga agsakit, tiriknam nga kapapanunot no anyaman ti inararamid dakin ka. To have a renewed and healthy mind, 2 Timothy chapter 1 verse 13, kunana, follow the pattern of the sound words. Okay? Follow the pattern of the sound words. Anya dagiti sasao nga addaan iti mensahe na ken meaning na iti biag tayo only the word of God. The promises of God. And we are entitled nga mang-recall kadagiti promises ni Lord. Idi napalabas nga rabii. Kunak Lord, karkaron no kitkitak ni Pastor Jan apay nga kasla agdik-dikris mo, kasla agdik-dikris mo ton da jay health na nga apay daytoy kung kunami. Every time nga kita agungot nga jay espiritu kunakan nga mabalinhan nga isunat yung ungtak Inalak da jay word iti Apo nga, Lord, I have the authority. Lord, anak mo da kami. We have the authority to claim your promises ngam apay. Adabat ti pagkurkurangan mo what are the hindrances anya dagiti makagapo. And you know, naglaing ti Apo ya. Naglaing ni Apo Dios. He will always give you the panunot nga mabalin mo nga panunuton ay baka kastoy. So, in my prayer, kunak, Lord, denggan nyo dito, church, Lord, no pagayatam nga mabuybuya, ti tattao, ti biyag mi ni Pastor Jan, including my family,
No pagayatam nga kitkitan dagiti tattao daytoy, awang kuma iti uray maysa nga mangi-give up iti faith na. But uray no kastoy ti sitwasyon mi, adu kumati ma-encourage that they will continue nga kumapit kini Apo Dios. I cried out to the Lord many times. Kadadya ti kapit ko to come closer to God. Awan tan naknunak agmukmukmuk anyamutan. Rigat ti inggana tatakas kastoy awan. Madadaol ti panunot ko mabagtitak. But if you know you're right, di karbungam kas anak ni Apo Dios, you have the authority to draw closer iti sao iti Apo. It will give you iti mayat apan nagpanpanunot. Limpyo apan nagpanpanunot maraydayaw ti Apo. So I am here standing in front of you, declaring nga kun kunaak kini Apo Dios ibagbagak kada kayo, saan nga dagiti pagsubok ti manghinder nga ipapatim ti agserbi. Amen. Tadagitoy da nga bambanag, it is our stepping stone. Isuga po na nga, numakita tayo dagiti bambanag, hantay kumakayat na kitaan that will destroy our mind. That is the work of the devil. I tell you, many times, umaydak darupon ti kabusor. Last Sunday evening, kunak, Lord, thank you for what you have done today. Hindi nagidaak. In my dream, nakitak ti dakkel nga lalaki nga sinumrok iti kwarto mi manan. In my dak inasitgan, pinandagan dakin kuna makaungot jayro pa na. Binmangon na kunak, Lord, the authority that you have given to me as your daughter, kabaulan mi daytoy, madaydayaw ti Apo, we will continue to show in this world that the God whom we are serving never change. Hanga nagbalbalo ti Dios nga pagserserbian mi, uray kastoy ti sitwasyon mi iti biyag. Uray kastoy ti sitwasyon ti salunat. Church, let us continue to be strong in the Lord. Amen. Let us have a sound mind through iti word iti Apo. Isuga po na kunana dito ni Timothy, di Timothy chapter 1 verse 13, 2 Timothy, follow the pattern of the sound words. Sao iti Apo, timang penek kada tayo saan nga sao ti tao. No sao ti tao maupay ka. Kapag salita ni Lord, ayos. Ulitin ko, kapag salita ni Lord, ayos. Maraydayaw ni Apo, awan iti pagduadwaan tayo izay. Yeah? So, that you have heard from me, kuna ni Apostle Paul ditoy, they sound doctrine, they sound words, in the faith, in love that are in Christ Jesus. Romans chapter 8 verse 6, kuna na, for to set the mind on the flesh is death. No ti panpanunuton tayo lang, kat maipapan itibagi tayo. Yeah? For to set the mind on the flesh is death. But to set the mind on the spirit is life in peace. Life in peace. Manuti mayat nga agbiag nga dati talna. Kanbiag. Di kud mayat nga itugawan da ito nga, Lord, nag-imbag ka. Maraydayaw ni Apo. Nagmayat kat nga agtugtugaw ka nga, agsangsangit ka, iti presensya ti Apo. Haan nga ti sangitan kat dakkel nga problema. Haan nga ti sangsangitan kat gaputi anyad ta nga banag. But we sit down. Remember the goodness of God. Pasangitan da ka na idumduma nga klase ti panagsangit. Sang ka mabannog nga agsangit, nga mumayat ti riknam. There is life in peace. Ulitok, follow the pattern of the sound words that you have heard from me in the faith, in love that are in Christ Jesus. And then, Romans 8:6, for to set the mind, that we gayam na binasak, for to set the mind on the flesh is death, but to set the mind on the spirit is life in peace. So, di panunod tayo kakabsat. Let us allow the Spirit of God
nga isu ti mang i-fix ije panpanunot tayo. Tapno pudpudno nga maadan tayo ti transformed mind. Amen? Transformed mind. Haan ka nga negatibo idi itakan ti agnanayon nga awan ingga na amin. Ngam no ma-fix ti panpanunot tayo. Sumayat ti panagpanpanunot tayo kakabsat ket maadaan tayo iti biyag ken namnama. Ephesians chapter 5 verse 18. And do not get drunk on wine, for that is debauchery, but be filled with the Spirit. Be filled with the Spirit. The Church of Jesus Christ, da tayo kas iglesia na tayo ti Apo, we are the body of Christ. The body of Christ should be filled with the power of the Holy Spirit. So ako na ni Apostle Paul, saan kayo nga agbartek iti arak. No iti tao nga mabartek ti arak, arak ti agmanifestar ije bagina. Saan na nga mo ti ibagbagana, madadahal ti panagpanpanunot na, jay white kunana nga black, jay aso kunana nga manok, madadahal ti panagpanpanunot na, but if we are filled with the power of the Holy Spirit, ma-fix ti panagpanpanunot tayo, maurnos ti panagbiag tayo, madaydayaw iti Apo. We should be filled. Kanayon nga tarigagayan tayo, Lord, fill me with the power of the Holy Spirit. Because if the Spirit of God will manifest iti whole being tayo, sumayat iti panagpanpanunot tayo, madaydayaw ti Apo. 1 Peter chapter, dito iti conclusion verse ko, 1 Peter chapter 1, verse 13 to 16. Kunana, verse 13, therefore, with minds that are alert and fully sober, set your hope on the grace to be brought to you. When Jesus Christ is revealed at His coming. As obedient children, do not conform to the evil desires you had when you live in all you do. Verse 15, but just as He who called you is holy, so be holy in all you do. For it is written, be holy because I am holy. Kuna itinasantuan nga surat kakabsat. So building our lives, itinainlangitan a panagbiag. Pwede tayong mamuhay, itibiyag nga nainlangitan, kabayatan ti kaada tayo dito'y rabaw iti daga, because we are a chosen people of God. We are chosen. Napili tayo. Naayaban tayo nga agserbi iti Dios. We are no longer hantayon nga tagalubong ngem tagalangit tayo madaydayaw ti Apo a Dios nga pagserserbian tayo. Pagam takabay mo, kumbinsaron. Desiron ta ti langit kabsat. I-desire ta ti heaven nga panagbiag. Let us continue to desire heavenly life. Sugapon na kakabsat, even young people, we encourage everyone nga kitaan tayo. Ti panpanunuton tayo. Ti actions tayo. Ti gargaraw tayo. Hanyo nga kuna nga sobra launay nga spiritual. Anya nga kat you are spiritual people. We are a spiritual person. Iso nga ti pagbiyagan tayo na spirituan nga banbanag. Ti ipakan tayo ijibiyag tayo na spirituan nga biyag. Mangan tayo ati taraon nga manipod dito rabaw ti daga. Ngam na jay pang physical. Ngam na jay ipakan tayo, ikabil tayo, jay kararwa tayo, dagiti na espirituan nga banbanag. Because that is your life. Dahil tatibiyag tayo, saan tayo nga tagalubong. Maraydayaw ni Apo. Dawatok man nga tumakda tayo kakabsat. Building a heavenly life while on earth. Kaya tayo dito and we are entitled to be. Because we are dead to sin. Natay tayon ti basol. Natay tayon dito'y bagi tayo. Natay tayon dito'y lubong. So building a heavenly life, umunay so that we keep seeking the things above. Tarigagayan tayo dagiti in langitan aban banag. In maikadwa, setting our minds on things above. Di panunot tayo, ikabil tayo, di panunot mo. Tatapay laang. If you follow the Lord, follow the Lord. Nga kunaam, manipod tata, ti sursurutok mo't kat ni Apo.
set our minds on things above. The Lord will help us na inlangitan ti pagbibiyagan tayo kakabsat. Gaputa tagalangit tayo. Agyaman tayo idiinmay ni Apo Jesus. Kuna ni John the Beloved, prepare the way for the Lord. For the kingdom of heaven is near, kuna ni John. Asidagan iti pagarian ti langit. Ni Apo Jesus binmaba manipod langit inmay dito'y rabaw ti daga. Iniyag na insuro iti panagbiag nga nainlangitan. Ni Apo Jesus pinanawa na ti trono na iti langit. Tapnula ang iyag na inmay dito'y rabaw ti daga. Kat insuro na kada tayo, tinuro niya sa atin kung paano mamuhay ng makalangit na pamumuhay. Jesus Christ is our pattern. Jesus Christ is our pattern, kakabsat. Isuna, itituladon tayo. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Just worship Him. Idaydayo tayo ni Apo, ulitak manan. Tagalangit tayo. We are worshipers of the living God. Glorify the name. Glorify the name. Itagay tayo tiimat tayo kini Apo. Pwedeng itaas natin ang ating kamay sa Panginoon. And we worship Him. Worship Him. Nga kunam. Glory. Glory to the Lamb. Hallelujah. All of us who are here, iti dito yung agsapa. If you surrender your life to Jesus, you belong to heaven. Glory, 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 glory to the Lamb. Glory, glory. Yes, glorify the name of the Father. Glorify the name of the Son. Glorify the name of the Holy Ghost. Yes, He is worthy, for He is worthy and worthy to be praised. The Lamb upon the throne, and unto Him shall we lift our voice in praise. The Lamb upon the throne. As we worship the living God, kakamsat, kunak itideto yung kundaway, we are the children of God. We are His children. Kat anyaman ti sasadan tayo tatang agundaway. We claim His power over our lives. We claim His healing over our lives. We claim His provision over our lives. Glory, glory to the Lamb. For He is worthy. Oh yes, God. And worthy to be praised. The Lamb upon the throne. And unto Him we lift our
Mariknak dito'y kaungan iti puso kakabsat. We are experiencing iti nainlangitan nga atmosphere when we worship God in spirit and in truth. Iti dayag iti Apo. Iti presensya ni Apo Dios iparukbuk na iti tunggal maysa. Laglagi pun tayo. This is His church. Katanyaman ti sasadom, physically if you are sick, just worship God. Kat iti deto yung gundaway, kahit ko as a church, it is my desire. Agkay-kaysa tayo nga mang idaydayaw kiniapo to claim His favor over our lives and over the lives of His servant. Patugawin niyo man ni Pastor Jan dito'y sango, and as a church, we'll continue to glorify the name of the Lord. Let us just allow that the power of God manifest inside the church. Inikan iti Apo iti iglesia na tinaduma-duma nga sagot. Adati akin sagot nga agikararag iti masakit ket umimbag. Adati ag prophecy, adati ag isuro. In those 5 folds of ministries ag function if we allow ourselves to be used by Him. As we continue to worship the living God, let us lift up the name of Jesus. Idaydayaw tayo man iti Apo. And those of you nga mariknam nga dayta iti sagot mo to pray for healing. Paidalan kay iti Apo. And amok nga hanlangan ni Pastor Jan ti makasapon. But if you are one of Him, mabalin nga umay ka dito'y sangwanan. Hallelujah. As the church will continue to worship the living God. Hallelujah. Let us declare that God is so holy. Glorify the name. Glorify the name. Sing it with all our hearts. Hallelujah. Holy, holy, God is holy. Oh yes, God. Jesus, saan ka nga agpain? No isuti sagot mo reta nga into ti Amo. Allow the Lord to use you. Glory, glory to the Lamb, for He is glorious and worthy to Kurababa Shende Kurababa Shekiara Handara throne and oh glory, glory. Oh yes, Jesus, the Lamb upon the throne, for His glory. Oh, Rababakarabashendere. Yes, Jesus. Hallelujah. Oh, yes. The throne. Touch your people today. Touch your people. Touch your people, oh God. Hallelujah. Hallelujah. The Lamb upon the throne. Jesus.
the name Jesus. Hallelujah. Lumaysa ka nga kasapulan iti panakaagas. Just call the name of Jesus. Worship Him. If you need nga umay dito isang wanan, umay ka dito isang wanan. Call the name Jesus. Hallelujah. Sing it slowly, hallelujah. Jesus, Oh, your presence is here, Jesus. Jesus, Bayan tayo ti garaw, ti Espiritu ti Apo, ang tulnog tayo, ti leading na kada tayo. Hallelujah. Just obey. Just obey when the Spirit of the Lord will touch you. Obey Him immediately. Glory. Glory. Oh, Jesus. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Glory. Jesus, Spirit of the living God, move in a special way. In the name of Jesus, move. In the name of Jesus, hallelujah, hallelujah. Spirit of God, fill your church. Fill your church with your power, I pray. Kora baba shandara. Hallelujah. Kora na shandara. Jesus.
Let that gift manifest. Oh, rababababa. Deserve the praise. Shurudududukundara. Worthy Shidiarabakandara. Worthy is your name. Shidiorabubukurabakarabasa. Kurababababa. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. You deserve the praise. Greater things are yet to be done. Is your Oh, in the mighty name of Jesus. name. Oh, hallelujah. You Hallelujah. deserve the praise. Hallelujah. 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 Worthy Orobokorabashendo. Worthy is your name, Korababababashendo. Jesus. You deserve the praise. Oh, Worthy is your name. Worthy is your name, worship the Lord. Worship the Lord. Jesus. We are a church. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Receive your portion. Jesus. Oh, in the name of Jesus. Deserve Korababababashendo. the praise. Oh God, oh God. Worthy is Come on, church, let's just glorify. Let us just lift up the name of Jesus. Uray si ka kasapulang. Uray si ka masapul mo spiritually, emotionally, physically. you deserve Hallelujah. the praise. Oh, rababakanda. Worthy Hallelujah. is your name. Oh, yes, Is God. your name. Jesus. You Hallelujah. deserve the praise. Worthy Kakabsat, you are allowed. Anyaman ti pa kaidalanang aramidan. is your name. Just go. Jesus. Hallelujah. You deserve the Thank you, Lord God. Thank you, Worthy Jesus. is your name. Worthy is your name. Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Hallelujah. Maraydayaw ni Apo Diyos. Lord, thank you. Thank you for the message. Nagyaman kami o Apo Diyos, itinetoy nga gundaway nga ito mga kami. Tatlong maramidan minetoy. Wan Apo Diyos, ang kami nga malungkot ng Lord. Kitaan mi Apo Diyos nga sikat ni Maraydayaw. Remember this. The plan of God is higher than our thoughts. Ti adipan ni Apo Diyos, bendisyon na. Amen. Thank you, Lord. Agyaman kami, Apo Diyos, ti patuloy nga itit mo ragsak na kami. Agyaman kami, Apo Diyos, na makita mi ti dumtengal daw. Kat sikalat daw, Apo Diyos, iti tayo. Salamat, Apo Diyos. Oh, hallelujah. We glorify your holy name, O Lord God. We glorify your holy name. Thank you, Lord God. Iti parik namin, iti tungkal mesa kada kami, Apo Diyos. Kat maramidan mi ti amin nga pasak mi. Maramidan mi, O Apo Diyos, ti amin nga ragsak mi. Itad mi kitkatis. Iksami strength mi, Lord God. Nasikati may dayaw. Salamat, Apo Diyos. Wan, Apo Diyos, agragsak kami, gaputat. Ipinati mi, katundo nga Diyos, daktal nga Diyos. Thank you, Lord God. Maraydayaw ka, maraydayaw ka. Tukwam amin nga dayaw kan gloria itiblag iti tunggal mesa. Bidisyon namin iti tunggal mesa amin. Kada kami amin, Apo Diyos, namin iti kasta. Agpatpatuloy kami, Apo Diyos, kami. Agpigsa, ag-strength, Apo Diyos, agragsak nga may dayaw kika. Nagitoy, ti kararag kendawat mi. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Jesus, Jesus.
mensahe that you need nga i-brought out dito'y church. But before that, kahit ko nga agtamot tayo iti panagkararag, I pray that every family tunggal may sang dahil dito yung gundaway Apo Dios. Agawid da Apo into no madamdama that there is something new inside their home. There is something new inside their home. That is the atmosphere of heaven. Spiritual healing manifests in every home. Spiritual restoration, physical healing. Amin nga speto Apo nga masapul da itinug ti familia da I pray. Lord, heavens are open to each one of us. Agyaman kami Apo. Agyaman kami kinka. Thank you for the message that we are going, Lord God, to hear. Anyaman ti kayat mo, may pangag ka na kami as a church, as a family. It will serve as an encouragement to everyone. Thank you, Lord, for what you have done. In Jesus' name, amen, amen.